Mis días sin ti son tan oscuros, tan largos, tan grises. Mis días sin ti, mis días sin ti son tan absurdos, tan largos, tan duros. Mis días sin ti, mis días sin ti no tienen noche. Si alguna parece es inútil dormir. Mis días sin ti son un derroche, las horas no tienen principio ni fin, tan faltos de aire, tan llenos de nada, chatarra inservible, basura en el suelo, moscas en la casa. Mis días sin ti no montan un cielo, sin noches plateadas ni rastros de sol. Mis días sin ti son solo un eco que siempre repiten la misma canción, tan faltos de aire, tan llenos de nada, chatarra inservible, basura en el suelo, moscas en la casa. Pateando las piedras, aún sigo esperando que vuelvas conmigo. Aún sigo buscando en las caras de ancianos pedazos de niños, cazando motivos que me hagan creer que aún me encuentro con vida, mordiendo mis uñas, ahogándome en llanto, extrañándote tanto. Mis días sin ti, mis días sin ti, mis días sin ti, cómo duelen los días sin ti, sin ti, sin ti. Señores, ¿cómo están? Muy buenas noches. Ya me achaquiré, dijo el otro. Pues espero que les haya gustado la canción. Digo, yo sé que mi vocecita, pues ni como en primera. Dos, y aparte, yo a Shakira, aparte que sea puta y sea lo que quiera, tiene... Estas canciones son increíbles. Increíbles. Este pinche disco realmente es de los mejores discos que ha podido tener la famosa de Shakira. No, ¿dónde están los ladrones? Riquísima, riquísima. Pero bueno, yo nada más los saludo, los abrazo en esta noche nuevamente, un video más, y espero y se hayan pasado un día riquísimo, riquísimo. Ven, ya está oscuro todo este relajo, pero riquísimo, delicioso este día. Y mandarles saludos y desearles lo mejor del mundo y de la vida para todos ustedes. Moscas en la casa. No, riquísimo, riquísimo. Y ¿qué más puedo decirles?
También que recuerden que se inician nuevamente las transmisiones de radio de Osito Carpintero en la radio El Carpintero. La página ya se está... pues esperemos que ya no haya ningún tropiezo más. Ya se pidieron los permisos, ya se abrió todo el pedo, ya nomás necesito la autorización para empezar todo a colocarlo en ella. Se van a poner igual las ligas hasta que no encuentre un proveedor como tal para que me deje transmitir y sea directamente todo en la página sin que se vayan a otras. Recuerden que ahorita por el momento es en Spreaker.com, www.spreaker.com y diagonal user y diagonal Osito Carpintero. En YouTube únicamente es igual, www.youtube.com diagonal user y diagonal Osito Carpintero y al final el número 13, para que disfruten de estas pendejadas y media. Digo, aparte que me encanta. Yo, Juan Carlos Martínez, tengo la vida comprada. La quiero, la amo y bueno, ¿qué más le puedo decir? Extrañándote tanto, mis días sin ti, mis días sin ti. Disfruto todas las canciones, Mis días sin ti, cómo duelen los días sin ti. Nunca he tenido realmente una voz excepcional, pero me encanta hacer estas mamadas en YouTube y en el mundo, en la vida. Los amo.